Ces thaum Foom muab ej lawm no ces Foom pheej haus yeeb pheej haus yeeb thiab ces thiaj li ua rau Foom quav yeeb lawm ces Foom thiaj hnov qab txog txoj hauj lwm uas Foom yuav mus ua. Thaum nej mloog kuv txoj dab neeg ntawm no, nej yuav luag ho yog nej tsis nyiam lo lus tsis xub phaj no los thov nej tawm mus. Zaj dab neeg Noog Kub ntawm no yog yav thaum kuv yus me nyuam yaus, kuv dab laug tau piav qhia rau kuv. Thaum yus me nyuam yaus ces yus nyiam nyiam dab neeg ces yus niaj hnub taij yus dab laug piav dab neeg rau yus mloog. Hnub no kuv thiaj li muab txoj dab neeg Noog Kub no coj los piav. Vam hais tias dab laug koj hnov koj yuav tsis xav li cas. Muaj qee qhov tej zaum kuv kuj piav tsis txog li thaum koj piav rau kuv mloog. Muaj qee qhov kuv ho muab piav tau tshaj zog los nej cov ua niam ua txiv nrog rau koj tus ua dab laug, koj ho txhob xav li cas. Nyob rau yav ntuj thaum ub tau tshwm sim muaj ib tsob ntoo, nws lub txiv txi los yog lub txiv kub, mas tsob ntoo uas txi txiv kub ntawm no yog huab tais Vim Thaj Las Voos yog tus kav. Huab tais Vim Thaj Las Voos yog ib tug uas siab loj siab dav, yog ib tug uas hlub niam txiv pej xeem heev, ua rau niam txiv pej xeem huab hwm, yog ib tug uas kav lub teb lub chaw, ua rau niam txiv laj mej pej xeem muaj txiag nplua nuj thiab lub teb chaws muaj kev thaj yeeb. Huab tais tau yug muaj peb tug tub, tus tub hlob lub npe hu ua Foom, tus tub nrab lub npe hu ua Tuam, tus tub yau lub npe hu ua Xab. Muaj ib hnub, huab tais tus tub txib thiaj los hais rau huab tais hais tias, Qhia rau koj txiv huab tais paub, koj cov txiv kub muaj li 13 lub, tiam sis mas nyob rau nag hmo pom ib lub lawm. Huab tais thiaj li kom tub txib mus hu tub Foom uas yog tus tub hlob los. Txiv huab tais hais rau tub Foom hais tias, Tub Foom, nag hmo pom peb ib lub txiv kub lawm, mas hmo no kuv yuav tso koj mus zov nawb. Ntes kom tau tus tub sab no los. Tus tub sab no yog leej twg, ua cas yuav muaj peev xwm ua luaj, twb nyob rau hauv peb lub vaj loog loj npaum no, tub txib coob npaum no, ua cas tseem muaj peev xwm los nyiag thiab? Tub Foom thiaj li hais rau txiv huab tais hais tias, Txiv, koj txhob poob siab, kuv mam li mus soj kom tau tus neeg uas nyiag lub txiv qaum kub no. Mas hmo ntawd yog ib hmo uas hli nra, tub Foom tau mus zaum ntawm hauv paus ntoo zov tus tub sab uas tuaj nyiag txiv qaum kub. Tub Foom twb nyob txog ib tag hmo dua lawm, tub Foom thiaj xav hais tias, lig npaum li no, tej zaum yuav tsis muaj tub sab tuaj nyiag txiv qaum kub. Ces tub Foom thiaj li pw tsaug zog ntawm lub hauv paus ntoo lawm. Kaj ntug tag kis tub Foom hnov los, tub Foom thiaj li sawv los saib cov txiv qaum kub, ua cas pom ib lub lawm, tshuav 11 lub lawm xwb. Tub Foom txiv paub hais tias tub Foom pais zov tsis zoo, ua rau tub sab tuaj nyiag tau ib lub txiv qaum kub ntxiv lawm thiab. Yog li no txiv huab tais thiaj li tso neeg mus raws txiv huab tais tus tub Tuam uas yog tus tub nrab los. Txiv huab tais thiaj hais rau tub Tuam hais tias, Me tub Tuam, tau muaj tub sab tuaj nyiag ob lub txiv qaum kub. Nyob rau hnub hmo tub sab tuaj nyiag ib lub. Nyob rau nag hmo kuv tso koj tus tij laug Foom mus zov, koj tus tij laug Foom zov tsis zoo, ua rau tub sab tau tuaj nyiag ib lub ntxiv lawm thiab. Mas hmo no kuv yuav tso koj mus zov nawb, koj mus zov kom zoo. Nyob rau hmo ntawd kuj yog ib hmo qaim hli nrig, tub Tuam tau mus zov tub sab. Nyob rau hmo ntawd tub Tuam kuj nyob txog ib tag hmo dua. Vim txoj kev sab thiab txoj kev nyob lig, tub Tuam nws kuj rua tsis tau nws ob lub qhov muag. Yog li ntawd tub Tuam thiaj li tau tsaug zog ntawm lub hauv paus ntoo kub mus lawm. Nyob rau tag kis tub Tuam hnov los, tub Tuam saib ua cas pom ib lub lawm thiab. Twb 11 lub ne, ua cas tshuav 10 lub lawm xwb. Thaum txiv huab tais paub li ntawd ua rau txiv huab tais npau heev. Txiv huab tais thiaj li tso neeg mus raws tus tub Xab uas yog tus tub ntxawg los. Txiv huab tais thiaj li hais rau tub sab hais tias, tau muaj neeg tuaj nyiag peb cov txiv kub nyob rau hauv vaj loog no lawm nawb. Mas koj ob tug tij laug twb mus zov lawm, tiam sis mas nkawd zov tsis zoo, ua rau tub sab tuaj nyiag tau ob lub lawm thiab. Mas hmo no kuv yuav tso koj mus zov nawb. Nyob rau hmo ntawd tub sab kuj tau npaj nws rab hneev nrog rau ob rab xib xub tawm tuaj mus nyob rau ntawm lub hauv paus ntoo. Hmo ntawd kuj yog ib hmo uas qaim hli nrig, tub sab kuj zov li ntawm ib hmos dua, ua rau tub sab tsaug zog heev. Tub sab lub siab yeej xav twj ywm hais tias yus yuav tsum ua kom tau li yus txiv cov lus hais. Yog li ntawd tub sab kuj tsis nyoo pw, tub sab thiaj li zov txog thaum lub hli poob nroos puag tim npoo ntuj. Tau ya ib tug ci ntsa iab puag tim npoo ntuj tuaj, tub sab kuj khiav kiag mus nkaum. Lub sij hawm thaum tub sab mus nkaum lawm, tus noog uas ci ntsa iab ntawd thiaj li ya los tsaws rau ntawm tsob ntoo uas txi cov txiv qaum kub. Tub sab thiaj li saib zoo zoo, ua ciav yog ib tug noog kub, cov plaub mas ci hob daj rhuv. Tus noog kuj de kiag ib lub txiv qaum kub lawm. Tub sab thiaj li muab tub sab rab hneev los tua ib hneev, tiam sis kuj ncaj thaum uas tus noog ya lawm, thiaj li raug tus noog sab tis ua rau tus noog ib tug plaub tu poob los. Tub sab thiaj li khiav khiav mus khaws tau daim plaub tis noog ntawm no. Tub sab thiaj li muab saib, ua cas yog ib daim plaub noog uas yog kub. Tub sab thiaj li nqa daim plaub tis noog kub ntawm no los rau tub sab txiv saib. Thaum zoo li no lawm, tag nrho tej tswv zej tswv zos thiaj li tuaj nrog txiv huab tais sib sab laj txog ntawm tus noog kub. Cov tswv zej tswv zos thiab txiv huab tais tau pom tus plaub noog no lawm, thiaj hais tau hais tias tus noog no yog ib tug uas tsim nqis los yog hais tias muaj nuj nqis tshaj plaws nyob hauv lub ntiaj teb no lawm. Txiv huab tais thiaj hais tag nrho txiv huab tais peb leej tub los. Txiv huab tais thiaj hais rau peb leej tub hais tias, kuv peb tug me tub, nej peb leeg ntawm ko, leej twg yog tus uas yuav mus nrhiav tus noog kub los rau kuv? Yog hais tias nej nrhiav tau tus noog kub los, tus ntawd yuav los txais kuv lub meej mom thiab los ua kuv tus huab tais. Yog li ntawd, Tub Foom uas yog tus tub hlob nrog rau Tub Tuam uas yog tus tub nrab, tus twg los sib txeeb mus nrhiav. Yog li no txiv huab tais thiaj li hais tias, Tub Foom yog tus tub hlob ces cia Tub Foom ua tus mus nrhiav tus noog kub. Nyob rau tag kis, Tub Foom thiaj li npaj sawv ntxov ntxov tawm tuaj mus rau sab hnub poob txhawm rau qhov mus nrhiav tus noog kub. Lub sij hawm thaum uas Tub Foom tawm tuaj mus hla dhau ib lub roob, hnub qaij nroos puag tim npoo ntuj tau muaj ib tug plis tshaib tshaib plab nyob tom ntug kev. Tus plis no thiaj hais rau Tub Foom hais tias, tij laug Foom, kuv tshaib plab dhau lawm, yog koj muaj mov no thov koj ib qho mov noj. Foom saib zoj ua cas tus plis ntawd txawj hais lus, tiam sis mas Foom yog ib tug neeg siab tsis ncaj plawv tsis ncees, tsis hlub tshua txog lwm leej lwm tus. Foom thiaj li hais rau tus plis ntawd hais tias, peb tej qaib tej os hauv zej hauv zos no tsis tau txaus koj tos, luag tej kua qaib uas hlua ua noj koj twb pais muab nyiag haum tas los sav. Ua li cas kuv ntim txaus kuv xwb es koj tseem yuav los thov mov noj thiab los? Koj cia li txav ntawm kev tsam ib ntsis ces kuv xuas kuv rab hneev no tua koj ntag nawb. Ua rau plis chim heev, plis kuj hais rau Foom hais tias, tij laug Foom, koj tsis pub mov kuv noj los kuv yeej tsis tu siab, tiam sis mas txoj hauv kev koj tseem yuav mus no nws deb heev. Thaum koj mus pem hauv ntej hmo no koj yuav ntsib ib lub zos, yuav muaj ob lub tsev, ib lub zoo zoo tiam sis mas ib lub khaub khaub hlab phem phem. Yog li no koj mus koj tsis txhob mus pw ntawm lub zoo zoo, koj mus pw ntawm lub khaub khaub hlab phem phem nawb. Ua rau Tub Foom chim rau plis heev, Tub Foom thiaj li xuas hneev tua plis, tiam sis mas thaum plis pom Tub Foom nta rab hneev, plis kuj khiav ua tom hav zoov, Tub Foom kuj tua tsis raug. Yog li ntawd Tub Foom caij nees ceev nrooj mus rau pem hauv ntej, kuj pom ob lub tsev li plis hais tiag. Tub Foom yuav ntxub tus plis ntawd npaum li cas los Tub Foom pom tus plis ntawd txawj hais lus, ua rau Tub Foom yeej xav hais tias yuav ua raws li plis hais ib zaug seb zoo li cas. Lub sij hawm Tub Foom nkag mus rau hauv lub tsev phem phem khaub khaub hlab lawm, kuj muaj ib niam txiv pog laus yawg laus nyob rau hauv, kuj hais rau hais tias, Me tub, koj tuaj los? Tub Foom kuj teb hais tias, Tuaj os pog thiab yawg, es hmo no kuv xav los thov neb tsev so. Ua rau pog laus thiab yawg laus nkawd kuj zoo zoo siab, nkawd hais tias, Yog li ces los tsev os. Nyob rau hmo ntawd, pog laus thiab yawg laus nkawd tau tua ib tug qaib rau Foom noj. Thaum noj mov tas lawm, pog laus thiab yawg laus kuj hais rau Foom hais tias, Me tub, nyob rau ntawm no txhua txhua hmo lawv yeej tuaj ua si lom zem ntws. Yog hais tias koj tuaj muaj hauj lwm tseem ceeb no ces koj tsis txhob mus koom lawv nawb. Yus tuaj yus hauj lwm, tsis txhob mus koom luag tej, tsam ib ntsis ces yus txoj hauj lwm yus ho tsis nco qab thiab yus ho ua tsis tiav. Thaum ntawd Foom kuj teb luag ntxhi hais tias, Ua li os pog thiab yawg. Yog li ntawd pog laus thiab yawg laus kuj luag ntxhi mus kho chaw rau Foom pw sov so. Sij hawm Foom pw kiag lawm, lub tsev uas nyob tom Foom ib sab qhib tab laj ntsa iab, muaj cov tub hu nkauj, muaj cov ntxhais hu nkauj, muaj cov hluas nkauj uas duav nqia nqib, pob tw loj nteev, mis nruj nreem thooj kiag lub mus 35 oos xam. Hluas nkauj mas ua vig ua voog nraum zoov. Tsis muaj kiag ib tug hluas nkauj nce kiag saum lub ves this, tuav kiag Foom lub npe hu hais tias, Qaib Foom, hnub no peb paub tias koj tuaj ntawm no na, koj puas paub hais tias peb pom koj hauv duab xwb mas ua rau peb lub siab mas qaug loj qaug lais li na. Xav kom koj tawm los pog kuv ib pliag thiab coj kuv mus ib pliag tom tej es kom kuv zoo siab na. Tawm los Foom, kuv tau tuav koj txhais tes xwb ces zoo kuv lub siab lawm. Tag nrho li ntawd xwb ces txawm nce kiag ib tug txiv neej los rau saum ves this, txawm hais tias, Npawg Foom, koj puas paub tias cov hluas nkauj nyob hauv no vwm tas rau koj. Thaum hais kiag li no xwb, ces Foom txawm siv pib nyiag sawv saum lub txaj, tsis pub pog laus thiab yawg laus hnov, es nyiag mus xauj ntawm qhov rais no. Foom xauj kiag ua cas nws hluas nkauj mas zoo nkauj tsis zoo nkauj. Foom xauj kiag ntawm qhov rais pais, ua cas muaj cov tub hu nkauj thiab ntxhais hu nkauj coob ua luaj saum ves this. Cov uas sib tw ntxhais zoo nkauj los coob, cov me nyob hauv no mas tib co me hnav ris luv luv ho ncej puab luaj nkaus kav tsawb liab mis mas o ncwb xwb, ua rau npawg Foom muaj siab heev. Ces txawm hnov lawv hais kiag li no ntag, tus ntxhais uas zoo nkauj tshaj plaws rau xyoo no yog Maiv O. Thov sawv daws npuaj teg nrov nrov rau Maiv O no na. Mas ua rau npawg Foom huam leej huam ceem ho yuav tawm yuav tawm li ntag no na. Ces npawg Foom ntsia zoj tus ntxhais uas sib tw ntxhais zoo nkauj tau zeeg ib nyob saum ves this ces nqis kiag saud los ces los zaum tom uas ib lub rooj muaj ob peb fwj npias nyob saud. Npawg Foom ntsia zoj tom nws ib sab cas hauj ywg muaj kiag ib lub tog sau lub npe hais tias iPhone no nyob rau ntawd. Thaum ntawd ces npawg Foom hnov qab kiag pog laus thiab yawg laus cov lus, mas npawg Foom ceev tsis ceev no tawm los ces yeej tsis qhib qhov rooj li, phoom nws qhov rooj ntais kiag ua sab nraud lawm xwb, vim tias pog laus thiab yawg laus lub tsev khaub khaub hlab phem phem xwb. Thaum hnov qhov rooj nrov, pog laus thiab yawg laus nkawd thiaj li sawv mus saib ntuj, cas Foom txawm siv muab nkawd lub qhov rooj phoom ua nws ntais kiag ua sab nraud lawm. Pog laus thiab yawg laus nkawd maj mam xam ntsia mus rau tom qhov neeg coob coob, ua li cas Foom txawm siv mus nrog tus poj laib uas loj tshaj plaws nyob rau hauv lawv lub zos hauv zaum ntawm ib sab khawm rawv mas ob niag mas ntxhi li ntxhi ua hauv qab rooj lawm xwb. Ces hmo ntawd ces Foom txawm nrog niag poj laib ntawd pw ib hmos. Ces Foom pw ib hmos tas ces txij tag kis ntawd ces Foom txawm hnov Foom lub cev txawv txawv no ntag. Ces thaum Foom mob ej lawm no ces Foom pheej haus yeeb pheej haus yeeb thiab ces thiaj li ua rau Foom quav yeeb lawm ces Foom thiaj hnov qab txog txoj hauj lwm uas Foom yuav mus ua lawm. Ces thaum Foom tsis tau haus yeeb loj no ces Foom yeej sau ib tsab ntawv ib tsab ntawv xa los rau tom nws txiv thiab hais tias, sai sai yuav pom lawm yuav pom lawm no ces lawv txiv los yeej vam vam thiab no. Ces txij kiag li ntawm rau hli rau xya hli ntawd ces txawm ntsiag to tsis hnov Tub Foom xa ntawv los lawm. thiaj ua rau txiv huab tais hnyav siab thiab txhawj txog Tub Foom. Ces txiv huab tais thiaj li hais rau txiv huab tais tus tub nrab uas yog Tub Tuam hais tias, Tub Tuam, koj tus tij laug Foom mus ntev npaum li no, tsis tau noog kub los rau kuv pom, ces koj lawv qab mus nrhiav, mus nrhiav kom tau tus noog kub thiab coj koj tus tij laug Foom los. Koj mus ces ua zoo saib nawb, koj tus tij laug Foom nws mus ntev npaum no, xyov mus ua li cas lawm, koj mus ces ua zoo saib. Ces tag kis ntawd Tub Tuam thiaj li sawv ntxov ntxov tawm pes rau sab hnub poob. Thaum Tub Tuam hla dhau lub roob ntawd lawm no ces Tub Tuam rov qab ntsib tus plis uas Tub Tuam tus tij laug tau ntsib los no na. Ces plis txawm tuav kiag Tub Tuam lub npe hais tias, Tub huab tais Tuam, koj mus dab tsi? Ces tub huab tais Tuam kuj yoo tag no na, rau qhov hais tias nws tsis tau pom plis hais lus tau no na. Plis txawm hais kiag ib los ntxiv tias, Tub huab tais Tuam, kuv tshaib tshaib plab es thov koj ib qho mov noj thiab puas tau? Tub Tuam los kuj zoo ib yam li Tub Tuam tus tij laug thiab no na. Tub Tuam txawm hais rau plis hais tias, Txawm kuv yuav muaj los kuv yeej tsis muab rau koj tus plis ntawm ko noj na. Koj puas paub hais tias nej cov plis ko tom peb cov niam txiv laj mej pej xeem li qaib qab zej dhau zos es tseem tsis tau tsau nej los? Koj puas paub hais tias koj tseem tshuav kuv 10 lub taub hau qaib koj tsis tau them no? Ces Tub Tuam txawm nta kiag hneev no ces tau kiag rau tus plis ces tus plis plhaw mauj ua tom ntug kev lawm no na. Ces tus plis twb tsis tau hais dab tsi txog ntawm uas txoj kev pem hauv ntej uas yuav zoo li cas rau Tub Tuam li no na. Ces Tub Tuam mus ces Tub Tuam thiaj mus pom ob lub tsev, ib lub zoo zoo thiab ib lub tsis zoo no na. Ces Tub Tuam thiaj li mus so ntawm lub tsev zoo zoo no. Ces Tub Tuam pw hmo ntawd ces Tub Tuam txawm pais coj tau ob tug hluas nkauj uas los yog hais tias ob tug niam ntiav los nrog Tub Tuam pw no na. Ces Tub Tuam pw hmo ntawd ib hmos tag kis ces Tub Tuam hnov Tub Tuam lub cev txawv txawv ib yam li Tub Tuam tus tij laug lub lawm thiab no na. Ces thaum Tub Tuam sawv los no ces tus tij laug ev ib co taw coj los muag no na. Ces Tub Tuam thiaj li hais rau hais tias, Tij laug, ua cas es koj ho zoo li ko? Ces Tub Tuam tus tij laug thiaj li piav txhua yam rau Tub Tuam mloog no na. Ces Tub Tuam kuj ua siab loj thiab Tub Tuam kuj tsis xav tias Tub Tuam yuav mob phem thiab no na. Tab sis mas nyob rau ib cheeb tsam ntawd yeej mob tas tus npaum nkaus li mob Covid nyob rau teb chaws Suav ntag no na. Ces thaum Tub Tuam taug kev mus nrhiav tus noog kub ces ua rau Tub Tuam huam Tub Tuam tus mob ces Tub Tuam mus nrhiav tsis tau. Ces Tub Tuam thiaj li rov qab los nrog Tub Tuam tus tij laug nyob haus yeeb ib yam li Tub Tuam tus tij laug lawm. Ces zaum no ces ob tug quav yeeb tas lawm no ces tsis muaj tus uas kam xa xov rov qab los rau hauv vaj hauv tsev lawm no na. Twb tau peb lub hlis tom qab tsis hnov ib tsab xov ntawm Tuam los li lawm thiab. Ces txiv huab tais thiaj li hu tus tub yau los. Txiv huab tais thiaj li hais rau Tub Xab uas yog tus tub ntxawg hais tias, Tub Xab, koj ob tug tij laug mus lawm tav no, tsis hnov ib tsab xov li, npaum li mus mob Covid tuag lawm. Mas yog li no tag kis koj npaj es koj mus na. Koj mus ces koj tsis tas mus nrhiav noog kub lawm na. Koj mus ces koj mus nrhiav koj ob tug tij laug rov qab los es kuv yuav nrog nkawd tham. Ua li cas yuav mus ntev ua luaj li? Txiv huab tais hais li ntawd.